ceol na gat na trí wach bhaga agus a ladan sin cuid den siamsa a bhí Fhéile don duine a rathú a ad na gColáiste Feirste ar na Malamh do Gaeilge Bhéal Feirste. Bhí deis scoil páirteachan agus ard caighdean le sonrú ó hús Jerry. Sean Fennel atá ganas na Féile agus bhí ní sé dúin catiga ar curry tús leis. Well, gabonasach Sean McLaury couple blianahan is gléagdóirí a gColáiste wara agus tá na féilte seo gáir éifad fad na hÉireann ach ní riú Féile a má Feirste agus bhí níos mó gColáiste a má Feirste na Gaeilge Bhéal so thug sé couple múntar chéile agus an sin nuair rimuid an céad eile beidir 2 blianahan dag sé an eile faoi cuaram mé héan agus fanúin í bhain agus an sin ag an cé crunne eile Jimmy sé agus dúirt sé is libh sé an eile á mór sláán so ó hin a lei tá ma déine gagrú go bliantú Féile a Feirste agus tá muidir gáil neart go neart le bheith anric tá suas le 8 Bunscoil ní Bunscoil Aitil páirteach aniu agus tá tar a bheith sásta agus sin so ach tá muid mar coilte agraíocht eile éireanna. Well, an dóir mar atá sé tá rint búteí defriúil an tá commartí defriúil an so mar hampla ní hocail a rang a seacht gColáiste na bháil fé an éan rang a dó gColáiste Glandarach a scóil bhog í Glandarach ní mar an páisteach a compáis gColáiste na bháil so tá na commartí deanta amach de réir líon na bláistí agus líon na múntarí ins na scoiltathe so tá go sé chom ach an dóir mar a dhéanam a tíana gach scóil a legan páirt dúis siad dúis nó cóin de cinenne legan ach na drámaí de ard caighdean raithí siad ar ré ag an Féile óú ag Féile na cúige. Tá sé roas ar fad, tá sé dóchreite ar seo déanaí atá a lethar aniu agus teis mothirí lochtaíochta le cruinnéon seo aniu. Well, tá caighdean ó bhbliain go bliain agus tá mission seo an hús mar a luime tá caighdean ag ardú bliain a ní bliain a bhain gColáiste Glandarach an ré bhí scóil na Fuisce ar an ardan domaidin drama den céad scoil ar siadú bhí mar scóil héan ag aonta mai fásta agus Bunscoil Feirste ar maidin so ó bhbliain go bliain tá an caighdean ag ardú. Tá couple scóil agus chuir siad tús le Comain Scoildrámaíochta iad héan sa scóil agus thug siad iste eistearí féig obair lá agus ag teannaí tríana lá agus mar sin agus níl caighir sin ach an rud so tá an commartas ag ardú agus is fiú go mór go bhfuil daoine ag leag nó réirh mar is bog déis go féarne go bhíon ag na gColáiste a bhhain hac le chéile tágan na ruí seo trí bhán an bhirge ach tá muid an seo chun déis lortha Gaeilge a thuirt de fáisí in Gaeilge ar an ardan agus is pleig rud a bhí an acu go féarne so tá muid a géirí tógáil seo ach mar a luútaí haine féin ag leis féanna cracraí.